Qhov tseeb tiag thaum no nws tso ntsis tag ces nws rau hnab looj qau rau lawm. Ces nws los txog rau saum tsheb ces nws hais rau kuv hais tias nias ib pas yom. Kuv hais rau nws hais tias tsis kam. Nws tias ua cas na, nias kiag ib pas xwb. Kuv hais rau nws hais tias twb tsis txawj sib nias. Nws rau kuv tias yog tsis txawj sib nias ces koj nyob twj ywm es kuv mam li nias koj. Ces kuv tab hais rau nws hais tias tsis kam tsis kam no na yom, tab sis sij hawm no yus npab npab noj thiab yus nce lawv cov tsheb lawm ces thaum lawv muab xauv ces yeej tsis paub tias xyov dawj qhov twg es qhov rooj thiaj li qhib. Yog li ntawd thaum no nws txawm txav zog lawm ntawm kuv ces nws muab kuv puag nkaus ces kuv tsis kam ces kuv txawm chua ntias na. Ces nws rau kuv tias ua cas na, hais lus luag ntxhi rau kuv. Ces kuv tias tsis kam na, ces nws rau kuv tias nias ib pas xwb. Thaum no ces yus ruam ruam yom, yus tsis tau nrog txiv neej nce tsheb li ne, ces yus xav tias lawv tias nias ces nias xwb. Ces kuv txawm xav tias nias xwb thiab no na, thaum no ces kuv yeej tsis tau nrog ib tug txiv neej sib npuas qhov ncauj na. Yog li ntawd ces kuv xav tias ntshe nias plhus xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias yog li ntawd nias ib pas xwb lauj. Ces nws hais rau kuv hais tias nias ib pas xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias qis qhov muag. Kuv hais rau nws hais tias tsis qis. Nws rau kuv tias tsis qis los tau los mas. Tos nco xwb nws cev kiag nws lub qhov ncauj los mus npuav kiag kuv lub qhov ncauj ntag. Ces nws tsij kiag nws tus nplaig mus rau hauv kuv qhov ncauj ces thaum no kuv txawm nti nti, kuv txawm muab nws ntaus ntaus ob sab xub pwg kom nws tso kuv los nws tsis tso lawm. Nws muab kuv npuav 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 qhov ncauj ces thaum no ua rau kuv ib ce cawv yaum tag. Ces kuv ib nplooj siab xav hais tias tsis pub nws ua. Tab sis kuv ib nplooj siab xav hais tias kuv tus Hmoob Meskas twb yog los lawm, es tsam ib pliag nws los nws rab qau loj loj thiab nws muab kuv ua es mob mob heev. Es kav liam lauj, tus hluas nraug no kuv tsis tshua nyiam pes tsawg tab sis thaum nws yuav ua kuv no ces cia muab rau nws ua, thiab muab rau nws npuav qhov ncauj ib teg qhia txoj kev hlub rau kuv, es kuv tus hluas nraug los kuv thiaj tsis ntshai ntshai. Ces thaum no kuv xav li no na yom, ces kuv thiaj li muab rau nws npuav. Nws npuav npuav qhov ncauj tag nrho ces nws txawm cev loo tes los mus zuaj kuv mis ntag na. Nws cev loo tes zuaj zuaj kuv mis ces nws zuaj kuv mis tag nrho ces nws cev loo tes rau nram kuv pob tais. Ces thaum no los mus ua si ces nws kuj tias kom hnav kom zoo zoo nkauj es yuav mus thaij duab nrog cov phooj ywg. Ces kuv yeej hnav daim niag tiab xej es txiag qau haus caug. Ces thaum no nws thiaj li muab kiag kuv daim tiab swb kiag muab hle hlo ti nkaus nram ko taw lawm, hle hlo kuv lub ris xab lis thiab nws cev loo tes plhws kuv lub paum. Plhws kiag pem uas kuv lub pawj ti nkaus nram qab paum, rov qab plhws kiag nram qab paum los mus ti nkaus pem lub pawj. Dua li ntawd ces nws muab nws tus ntiv tes maum xoo thiab tus sab tod na yom, tus puab ntiv tes maum xoo ntawd ces muab ob tug ntiv tes ntawd coj los mus lij lij zuaj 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 kuv lub paum. Ces thaum no ua rau kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm, tes taw poob tag. Thaum no kuv tej me tes me taw sib qhib tag. Ces nws hais rau kuv hais tias ua cas koj lub paum zoo nkauj ua luaj. Thaum no kuv txaj muag vim kuv tsis swm cov lus no ne yom, kuv tsis tau kheev nrog hluas nraug sib ua. Ces kuv hais rau nws hais tias ua cas koj tsis txaj muag li koj cia hais no rau kuv. Ces nws txawm hais tias txaj muag ua dab tsi na, tej no yog kev sib hlub xwb. Ces thaum no nws muab kuv zuaj tag nws rau kuv hais tias kuv lub paum mas yog ho paum zoo zoo uas ho paum pob taub muaj muaj kua. Kawg hais tias nws li no xwb twb muaj kua lawm. Ces kuv tab xav tias cas niag hluas nraug no liam ua luaj nws tsis txaj muag nws pheej cov lus ntawd rau kuv. Nws ua ntawd tag ces nws txawm muab nws rab qau twb kiag ntsaws kiag ntawm kuv lub paum. Ces nws txawm coj los ntsaws kiag rau ntawm kuv lub paum lawm ntag lauj. Ces thaum no kuv txawm rhiab rhiab thiab kuv ntshai ces nws txawm coj los mus ntsaws ces coj los mus lij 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 tshum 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 nyob rau ntawd na yom. Ces zoo li rhiab rhiab thiab ces kuv pheej luag pheej luag thiab thaum no ces rhiab rhiab nkais na. Ces kuv hais rau nws hais tias, Tsum na, txhob koj rau kuv. Tsum na, txhob koj na, rhiab rhiab kuv na. Ces kuv txawm cia li ntsaj ntsaj nyob rau ntawd tias. Thaum no nws ua li no tag ces nws tsij kiag nws rab qau nkag nplho rau hauv kuv lub paum lawm. Ces kuv kuj hnov mob kiag ib teg tab sis thaum no kuv lub paum kua ntau ntau tas zog. Yus paum los yeej tawv tawv lawm thiab. Yus los yeej niaj hnub niaj hmo nrog Hmoob Meskas thaiv niaj hnub niaj hmo zuaj yus lub paum lawm. Yog li ntawd thaum no nws thiaj li muab kuv ua, kuv xav tias yuav mob mob no na. Tab sis kuj mob kiag ob peb teg thaum ua ntej ntawd xwb. Tom qab ntawd ces nws tsij nws rab qau rau ces kuv hnov txog kiag txoj kev zoo nyob. Ntuj, ua cas txoj kev sib ua zoo nyob tag npaum no? Ua cas lawv ho tias sib aim thawj thej? Mob lub paum ho paum los los ntshav ua cas kuv lub ho tsis los. No twb yog thawj thawj tug txiv neej ntawm kuv. Tab sis txhua leej poj niam lawv yeej hais li no no yom. Lawv yeej hais tias mag cov txiv neej aim thawj thej ces paum los los ntshav no na. Tab sis tej zaum yus muab yus ob tug ntiv tes ib yam lawv hais muab yus ob tug ntiv tes pawg xauv ua ntej los los cas, cas txiv neej ua yus, yus tsuas yog hnov txoj kev zoo nyob xwb yus thab hnov mob kiag. Thiab ntshe lawv ho ua ncaj thaum yus tab tom xav xav sib aim kua paum ntau ntau thiab. Yog li ntawd thiaj li zoo zoo nyob xwb. Ces nws txawm muab kuv ua ces kev ua kev npuav qhov ncauj ces nws yeej tsij rau nws tus nplaig rau kuv qhov ncauj. Wb yeej sib ntxais nrov ntxij ntxij ntxej ntxej, sib ntxais nrov ntxij ntxij ntxej ntxej ho nram uas yav nrad ces nws yeej nthawv cuag dab tsi nthawv nrov nplij nplij nploj nploj nrad thiab ntag. Mas ntuj, nws yog ib tug txiv neej txawj txawj aim paum heev. Ua nrad thiab tseem kev zuaj mis kev npuav qhov ncauj thiab mas qhov twg los ua tau tag. Ho ib txhia txiv neej na yom, thaum lawv npuav qhov ncauj lawm ces yav nrad lawv tsis nco qab ua lawm, thaum lawv ua qhov nrad ces lawv tsis tshua xom cai txog yus ob lub mis thiab tsis tshua xom cai npuav qhov ncauj lawm. Txiv neej xuaj ntau ces yeej yog li no xwb na. Es cov hais tias ua tag ua tau ntau thaj ib yam li tus no ces tsawg tsawg leej xwb. Ces kuv txawm nrog nws sib ua ces ua cas zoo nyob xwb, thaum no kuv paub txog kiag txoj kev zoo nyob lawm. Hnub no nws muab kuv ua tag ib thib, ces kuv paub txog txoj kev zoo nyob lawm. Kuv zoo siab thiab thaum no zoo kaj siab lug. Kuv xav tias ntuj, txoj kev sib ua twb tsis mob kiag es zoo nyob tag npaum no. Ua tab sis ntshe Hmoob Nplog es qau me me, Hmoob Nplog qau tsis loj yam Hmoob Meskas rab. Ces kuv yeej ntshai ruj rwg hais tias ntshe Hmoob Meskas rab qau loj loj no na es ua yuav mob mob yus. Ces thaum no kuv twb nrog kuv tus nraug sib ua tag, kuv twb paub tias txoj kev sib ua zoo li ntawd xwb. Es yog kuv tus Hmoob los kuv mus nrog nws pw, kuv mus tos nws los nyaj kuv ua tsis ntshai thiab, nws ua los yaj yog ua ib yam xwb. Tab sis qhov kuv ntshai ces kuv ntshai hais tias ntshe Hmoob Meskas rab qau loj dua vim lawv nyob rau sab Meskas teb no na yom. Vim yus ruam ruam ces yus tsis tau nrog txiv neej pw dua ces yus yeej tab xav hais tias ntshe Hmoob Meskas qau loj dua, es Hmoob Nplog qau yeej me dua no na. Yog li ntawd txawm dhau li ntawd los mus ces kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog no muaj siab rau kuv thiab. Ces kuv los yeej muaj siab rau nws thiab. Thaum no ces hais qhov kuv nyiam nyiam nws ces kuv yeej tsis nyiam nws pes tsawg na yom. Kuv yeej tsis tshua nyiam nws tab sis kuv xav kawm txoj kev hlub. Kuv xav muab rau nws ua, kuv xav muab rau nws ua kom kuv tus Hmoob Meskas los kuv thiaj txawj ua rau kuv tus Hmoob Meskas thiab thiaj tsis mob mob kuv. Tsam ib pliag kuv tus Hmoob Meskas los nrog kuv pw ces mob mob kuv, kuv tus Hmoob Meskas muab kuv tso tseg ib yam li niag ntxhais nyob rau lub zos tod. Ces thaum no kuv tham kuv tus hluas nraug no ces kuv yeej tsis nyiam na, tab sis vim kuv xav tau qhov no xwb, kuv xav paub txog txoj kev hlub xwb. Cov txiv neej na yom, cov txiv neej tham yus, lawv yuav ua yus los yeej yog tsawg tsawg leej xwb thiab na. Yeej muaj coob tab sis cov los mus ntsib yus ces yeej yog tsawg leej tsawg tus xwb. Vim cov hluas nraug kuv kawg kawg tham los mus lawm, yeej tsis muaj ib tug hais tias kom yuav muab yus aim li na yom. Tej zaum los yog aim los lawv yeej laj laj hais yus thiab, tej zaum lawv yeej tsis muaj peev xwm txaus. Thiab cov hluas nkauj hluas nraug uas lawv sib ua mas lawv yeej sib sib tham sib sib swm sib sib hlub lawm mas lawv thiaj li kam rau ua. Ho yus ces yus yeej tsis muaj ib tug yuav zoo zoo, tsuas yog tham thuaj pais xwb. Tham tus no ob peb hnub dhuav lawm ces ho mus tham tus tshiab, yeej ua li no xwb na yom, ces yeej tsis tau muaj ib tug txiv neej hais tias yuav muab yus aim ib yam li tus no. Ces thaum tseem muaj ua kaj ces kuv thiaj li nrog tus Hmoob ntawm no sib hlub na. Thaum twg nws hu rau kuv, nws hais rau kuv hais tias, Tsuag tsuag tuaj tim no, kuv rab qau tawv tawv los kuv nyob tsis tau li. Tsuag tsuag mas koj tsis hlub kuv los cas? Kuv tus Hmoob no ces nws yeej ua hauj lwm thiab yom, nws yeej yog nraug laus thiab os. Ces nws yeej tsis txaj muag rau tej niag kev no no ces nws yeej hais cuag no rau yus ces, o, ua thiab ua ces thaum ntej kuv kuj xav tias cas nws liam ua luaj. Kuv yeej ntxub nws qhov nws liam, nws hais lus liam liam rau kuv tab sis mas kuv xav thau loo na yom, kuv xav muab kuv lub paum rau ua, tsam Hmoob Meskas los ces kuv ho tuaj tsis nyog. Yog li ntawd vim yog qhov no ntag es kuv thiaj li ua siab tsis ncaj rau kuv tus Hmoob lawm. Mas cov Hmoob Meskas na yom, yog hais tias koj tham cov hluas nkauj nws tsis tau muaj hnub nyoog na, nws tseem muaj hnub nyoog li 14 15 xyoos xwb, mas koj txhob qhuas koj rab noos kiag na, tham txog txoj kev sib hlub yeej tham kawg. Tab sis koj txhob qhuas tias koj rab noos loj thiab ua ntsia zoo nyob heev. Cov poj niam yog lawv ntsib ntsib txiv neej lawm, yog li ntawd ces lawv nyiam na. Ho tus poj niam twg tseem uas nyiam txoj kev sib hlub li lauj, tab sis lawv tsis tau nrog ib tug txiv neej pw, koj mus hais li no rau lawv ces lawv tsis zoo siab, koj txhob txwm hem kom lawv ntshai koj xwb. Qhov no mas yeej muaj tseeb tiag na yom. Txawm tus poj niam twg yuav ntshaw koj, yuav nyiam koj npaum li twg los yog lawv tsis tau nrog txiv neej pw, es koj tseem mus qhuas koj rab qau rau lawv thiab ces tsis yog lawv zoo siab. Lawv lam hais rau koj hais tias, ub yom, yog li ntawd, yog loj loj li ntawd ntshe kuv yuav nyiam heev os. Lo lus no lawv tsuas yog lam hais khwm rau koj, lam qhuas koj xwb, tab sis nyob rau hauv lawv lub siab lawv tsis zoo siab, lawv tsuas yog ntshai xwb. Kuv los yog ib tug poj niam zoo li ntawd kuv kuj ntshai thiab kuv thiaj li mus sim ua ntej ntag. Ces thaum no kuv tus hluas nraug no hu kuv thaum twg ces kuv cia li tso tsis tau nws tseg thiab ces kuv yeej mus cuag nws tas li. Kuv ho xauj hab nyob xwb thiab ces thaum twg nws nco kuv los nws yeej tuaj tas li. Ces wb yeej nquag nquag muaj txoj kev sib hlub zoo li no na yom. Tab sis txawm li no los kuv yeej tsis nyiam nws. Kuv yeej tseem niaj hnub tham kuv tus Hmoob Meskas ntawd. Los mus txog kiag rau lub hli tom qab ntawd ces kuv tus Hmoob Meskas los na. Kuv tus Hmoob Meskas los ces kuv yeej tsis qhia kuv niam lawv li na, kuv dag kuv niam lawv ces kuv txawm mus tom, vim kuv niam lawv ces lawv nyob rau toj siab xwb na yom. Lawv nyob rau toj siab xwb ces lawv yeej tsis paub txog yus tej qav tej num ces kuv rau kuv niam lawv hais tias kuv yuav mus yuav ntaub nyob rau pem nroog loj. Ces kuv niam lawv los yeej tsis hais cas rau yus thiab, thiab kuv yeej tsis qhia hais tias xyoo no kuv tus Hmoob Meskas los. Thiab kuv niam lawv mas lawv yog ib co niam tsev uas lawv tsis tshua xom cais txog me nyuam es tiv tam rau me nyuam hais tias seb nws tham tus hluas nraug zoo li cas, tham hluas nraug nyob rau qhov twg no na yom. Kuv niam lawv mas kuv niam lawv tsis zoo li ntawd na. Yog li ntawd, thaum no kuv txawm mus tos kuv tus hluas nraug ces wb kuj los mus txog rau tom Mab Phav. Wb los mus txog rau tom Mab Phav ces ntshe thaum no kuv mus tos kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd ces nws yeej laus lawm thiab na yom, nws yeej laus laus lawm. Tab sis ntshe nws los teb chaws no nws muab nws cov plaub hau zas dub lawm xwb. Nws yeej los laus tsawv lawm na. Ces thaum no nws los txog ces wb txawm mus noj su na yom. Tab sis nws nqis kiag saum tshav nyob hoom xwb ces kuv tos tau nws ces wb los, wb caij cov niag tsheb uas xoom thiam ntawd na, los mus txog rau tom ntej zog no xwb ces nws txawm uas noj tshuaj. Nws txawm muab tau ib qho tshuaj los noj ces kuv hais rau nws hais tias, ua cas koj noj tshuaj me hlub, yog ua cas? Ces nws hais rau kuv hais tias xyov zoo li los txog rau nej teb chaws los zoo li txawv txawv es kuv lam noj poob kas xwb. Yog li ntawd tej zaum uas yog nws noj cov tshuaj qau tawv lawm ntag na. Ces wb txawm los mus noj mov ces nws hais rau kuv hais tias maj maj ces noj fawm xwb. Kuv tias noj fawm los noj ces wb txawm mus noj fawm na yom. Wb noj fawm ces ua cas thaum no kuv txawm noj, noj twb tsis tau tag, nws noj nws li thiab, tab sis nws noj nws li tag ua ntej lawm. Kuv txawm twb noj tsis tau tag ces nws tab hais rau kuv tias tsuag tsuag. Kuv tias tos kuv noj tag tso mas. Nws tias tsuag tsuag kuv maj maj lawm na. Kuv tias yog cas? Puas yog koj xav siv chav dej mas, chav dej no los muaj mas. Ces nws hais rau kuv tias tsis yog na, kuv nco koj kuv xav ua puag koj xwb. Ces kuv tias aw, maj npaum li cas los tos kuv noj su tag mam mus mas. Ces kuv twb noj tsis tau tag ces nws txhib kuv heev li heev ces wb txawm los mus lauj. Wb los mus ces thaum no nws ces nyob tsis tau ces wb nyob rau saum tsheb na yom, ces nws los muab kuv khawm. Nws los muab kuv khawm ces nws nyob tsis tau ces nws tsis txaj muag rau tus nais tsheb no li thiab ntag. Ces yog nws noj cov tshuaj qau tawv lawm. Ces lub niag tsheb no ces niag nais tsheb ces yeej nyob rau ntawd thiab na yom, yeej nrog yus nyob ua ke ntawd ces nws ua tsis tau li los, nws ua tsis tau li lawm ces nws txawm cia li muab kuv puag ces cev tes zuaj kuv ob lub mis na. Thaum ntawd ces tav su xwb ces nws cia li cev tes zuaj kuv ua luj ua liam ntawd ces thaum no kuv hais rau nws tias yog ua cas rau koj na, ua cas koj zoo no, txhob ua li no mas, cas koj tsis txaj muag li. Ces kuv tus hmoob rau kuv tias tsuag tsuag mas kuv ua tsis tau li lawm, npab phav nyob hauv deb mas. Ces thaum no kuv los tsis paub thiab los kuv thiaj nug tus nais tsheb ntawd hais tias ua li ntawd npab phav nyob pom deb, kuv tus txiv tos tsis tau li lawm. Ces tus niam tsev ntawm no txawm hais rau kuv tias, Ub, yog neb yuav nqaij npab nphav no ces mus kiag ntawm no xwb. Yog li ntawd neb mus no tag neb yuav mus twg ntxiv? Ces kuv hais rau nws hais tias, Wb tseem yuav mus rau puag tim uas taj laj tid. Tab sis kuv tus txiv tsis tshua xis neej pes tsawg, wb nres ntawm npab nphav no zoj rau. Ces tus niam tsev txawm tias, Yog li ntawd es kuv puas tos neb, los yog neb yuav nyob neb yuav so ntawm no? Ces kuv hais tias, Ub, koj tos wb los tau kawg. Ces tus niam tsev ntawm no txawm hais tias, Muab kuv tus npawb rau neb na, ib pliag neb yuav mus ces neb hu kuv. Ces kuv txawm tias, Ok. Ces nws muab nws tus npawb xov tooj rau kuv no yom, ces wb txawm los mus qhib hoob npab nphav ntawd. Qhib hoob npab nphav ntawd ces kawg twb qhib tsis tag kiag. Nyuam qhuav qhib tau kiag nkag nplo xwb ces tus niam tsev ntawm no pab wb nqa wb cov khoom no mus rau hauv na yom. Wb nyuam qhuav nqa wb cov khoom tag nrho xwb ces kuv txawm nrog tus niam tsev tham ces kuv tus hmoob ntawd kaw kiag qhov rooj rau hais tias tsuag tsuag. Thaum no kaw kiag qhov rooj ces liaj kiag rau xwb ces nws txawm hle kiag nws lub ris ntag na. Nws muab kuv mos tsuag tsuag nyob rau ntawd ces kuv ntsia kiag ces thaum no ces nws lub ris su vooj lawm xwb. Nws ib ce ces liab ploog ces kuv txawm pw nthi rau ntawm txaj ces kuv saib zoj ua cas nws qau tawv dhau lawm. Zuaj kuv mis mas zuaj lwj zuaj liam xwb los muab kuv mis tom, muab kuv mis noj mas sib zog nqus sib zog tom, ho zuaj kuv mis mas sib zog zuaj tiag tiag li. Ces thaum no wb los pw rau ntawm txaj ces nws hle hlo nws lub ris ntag na. Kuv saib zoj ua cas nws rab qau tawv thiab qau loj qau ntev tiag tiag. Ces wb txawm los mus ua na yom, ces los mus ua kiag rau ntawd. Kuv txawm pw nthi nrhab loo ceg rau ntawd ces nws muab kuv ua ces muab kuv ua ceev ceev tas zog. Nws ua zoj xwb ces nws zog tag nrho ces nws txawm kom kuv tuaj saum toj ces kuv tuaj loo saum toj ntag. Kev ua kev qoj kev ua kev qoj ces thaum no nws pw hauv ces nws kiag los mus khawm kuv tej me pob tw los mus khawm kuv tej me duav zuaj kuv mis. Kuv ua hauv nws kev zuaj kuv mis kev ntxais kuv mis thiab kuv khoov los mus sib npuas qhov ncauj. Ces wb txawm sib ua sib ua nyob rau zaum no ces zaum no kuv kuj hnov tau hais tias zoo nyob thiab no no yom. Kuv kuj hnov tau hais tias zoo nyob thiab nws mas muaj zog ua kuv tiag tiag ub lam laus xwb tab sis ib yam li nws hais os, lam laus xwb qau muaj zog thiab qau tawv tiag tiag. Wb sib ua sib ua ces wb nyob tau ob xuab moos ntawm lub npab phav ntawd ces qhov ob xuab moos no ces yog nyob xab phob sib ua xwb. Ua tag ces zaum no ces nws muab kuv ua tag thaum nws cov pev los tag ces zoo nws zog tag nrho. Los pw kiag rau tom ib sab ces nws pw nthi ces zoj xwb ces nws tsaug zog kiag lawm ces kuv txawm rau nws tias tus hlub cas koj sab luaj na. Nws rau kuv tias sab los mas, vim nco koj dhau ua haib dhau ne, koj puas nyiam mas? Kuv tias kuv nyiam mas. Thaum no tau nrog Hmoob Mes Kas mas txoj me kev hlub mas zoo tiag tiag. Ces nws hais rau kuv tias sab dhau ces so ib nyuag chim no wb mam li mus paub tim taj laj wb mam li mus so nyob rau tim nroog ntawd tid yom. Ces kuv tias aw. Txawm pw nyob rau ntawd ces ib nyuag pliag zoj xwb ces nws rab qau tuag lawm. Rab qau tuag ces kuv txawm mus kov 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 nws rab qau, thaum no ces yus kov nws ywj siab li ntag na. Nws pam xeeb los deb tag npaum los txhawm rau qhov niag sib ua no xwb. Muab nws ua muab nws kov kom zoo nws siab ntag. Ces zaum no wb txawm nyob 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 ces pw pw sib kov sib kov txaus ces wb mam li los mus rau puag tim taj laj tim no lawm. Ces txawm los mus txog rau nyuag chim tsaus ntuj ntawd ntag. Ces nws txawm rov qab rau kuv tias ua, ces kuv tias ua los ua, tab sis zaum no nws tsis noj tshuaj lawm. Ces nws rab qau yeej tawv thiab tab sis tawv tsis cuag uas thaum nws nyuam qhuav los lawm no yom. Thaum nws nyuam qhuav los mas rab qau tawv thiab rab qau ntev ntev ntsuab xiab leeg mas tawm ntsuab xiab xwb ntag. Tab ho qau mas ple laus tab sis zaum no ces muab hlob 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 kev hlob kev npuav kev hlob kev npuav los rab qau tawv los nws yeej tsis tawv cuag li thaum ntawd lawm. Ua ua tag ces nws txawm muab kuv yaim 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 paum tag, ces nws txawm los mus tuaj saum toj ntag na. Nws muab kuv ua ces zoo thaum no ces nws ua ces nws rab qau tsis tawv ces tsis txog kuv qhov zoo nyob li. Yeej tsis chwv ib qho me me li tab sis qhov kuv nyiam Hmoob Mes Kas na kuv nyiam qhov nws txawj yaim na yom. Cov txiv neej laus laus txawm nws rab qau tsis tawv thiab nws ua tsis tau pes tsawg los nws txawj yaim na, cov laus ces nyiam tib qho yaim xwb. Qhov yaim thiab qhov ntxais ple mas lawv txawj yaim thiab txawj ntxais tiag tiag. Ces thaum no kuv txawm nrog tus Hmoob Mes Kas no ua ua ces ua cas zaum thawj teg ntawd haib ua luaj ob peb zaug tom qab ces qau tsis tawv li lawm ntag. Thiab ua los tsis zoo nyob kiag, ua thaum twg ces nws pheej kom kuv tuaj saum toj xwb. kom kuv tuaj zaum toj thiab ces ua thiab ua ces thaum no kuv txawm xav tias ua cas nws rab qau tsis haib ib yam li thawj zaug ntawd lawm ne. Ces kuv kuj tsis paub tias xyov cov tshuaj ntawd noj puas sab na yom, puas sab neeg qau tawv puas sab yus na. Ces hnub ntawd kuv txawm hais rau kuv tus hmoob hais tias ua cas zoo tsis tshua haib ne los, tsis tshua haib yam li thaum koj los lawm. Ces thaum no nws paub hais tias kuv hais li ntawd ces tej zaum uas kuv tsis tshua nyiam nws lawm ces nws txawm rov qab noj ib lub tshuaj na. Xyov noj ib lub los tsawg lub los tab sis kuv yeej pom nws noj thiab ces ib nyuag pliag ces nws ntsej muag liab ploog ces nws txawm hais rau kuv tias, Honey, los ntawm no. Ces nws vov pas ces nws hais rau kuv tias pab yawg daim pas soj ces kuv teb yawg daim pas ces yuav teb yawg daim pas ntsia kiag nrad na has tib rab qau mas loj tsis loj ho tawv tiag tiag leeg ces ntsuab xiab xwb ntag. Nws hais rau kuv tias tuaj saum toj. Kuv txawm hle tsuj tsuag ris tsho tuaj loo saum toj, thaum no ces zoo siab hlo ntag. Thaum no ces hle ris tsho tsuag tsuag, kuv tig kiag pob tw rau pem kuv tus me hluas nraug Hmoob Meskas qhov ncauj. Kuv pw nthi rau ntawm nws xub ntiag mus npuav loo nws rab qau. Npuav nws rab qau zoj xwb ces kuv txawm tsij kiag kuv lub paum rau. Ces wb sib ua mas zoo nyob tas tas. Ces thaum no wb txawm ua txaus nkaus ntag na, ces wb txawm nce los mus rau uas yav pem xeev Khuam no lawm. Wb los mus ces thaum no ces nws cia los mus yuav kuv. Thaum no nws los mus yuav kuv ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv yeej tsis tshua muaj siab rau Hmoob Meskas no. Ces kuv niam hais rau kuv tias, Me ntxhais, Hmoob Meskas twb laus yam koj txiv lawm, puas yuav kav koj, kav liam tsis yuav, tsam lwm hnub tau poj ntsuam. Kuv rau kuv niam hais tias li cas los kuv yeej yuav yuav xwb. Ces thaum no kuv tso tsis tau kuv tus Hmoob no tseg lawm ces kuv tus Hmoob Nplog los paub hais tias kuv yuav yuav Hmoob Meskas lawm ces nws txawm mob siab thiab lauj. Ces thaum no nws txawm yuav tuaj na yom, ces kuv tsis kam, kuv tias wb twb tsis nyob pem zos lawm, wb twb rov qab nce rau pem nroog lawm, kuv tus Hmoob twb tsis yuav kuv. Thaum no nws mob siab ces nws hais rau kuv tias nws yeej yuav tuaj cuag kuv xwb. Tab sis qhov tseeb tiag kuv nyob rau pem zos ces hmo no peb txawm sib hais ces kuv tus Hmoob no thiaj yuav kuv lawm. Ces kuv kuj tau lub npe yuav txiv Hmoob Meskas ib zaug. Tab sis thaum no kuv tus txiv wb sib yuav tag wb rov qab mus nyob ua ke. Ces kuv niag hluas nraug pheej hu xov tooj tuaj, kuv los tsis hais tias muab nws block kiag thiab, es txhob siv tus npawb ntawd lawm. Kuv tseem cia kuv tus npawb ntawd nyob thiab vim kuv tseem tso tsis tau tus Hmoob Nplog no tseg thiab. Vim kuv twb tsis tau kom wb sib tso tseg na yom, ces twb tsis tau lag li. Ces nyob nyob ces yuav ua ntawd rau nws ces ho hlub nws thiab no na. Yog li ntawd ces thaum no kuv tus Hmoob Meskas paub ces nws txawm cem kuv, nws hais rau kuv tias cas koj siab dub koj siab phem luaj. Koj twb tias koj tsis tham leej twg cas koj tseem muaj ib tug Hmoob no, ces nws ua heev rau kuv no yom, ces kuv ntshai ces kuv quaj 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 thiab. Ces lub sij hawm txawm dhau los mus zuj zus, kuv tus txiv nws kuj yuav kuv ces wb kuj nyob nyob ua ke tau li ib lub hlis nkaus. Ces kuv tus txiv no nws mam li rov qab lawm. Rov qab lawm ces kuv nco nws tas zaj tas zog na. Ces nws yeej tias nws yuav tos kuv kom tau, nws cov tub cov nyab mas yeej nyiam nyiam kuv thiab. Sij hawm thaum uas lawv hu xov tooj rau kuv ces lawv yeej muab kuv hu niam. Lawv yeej rau kuv tias niam, kuv txiv nyiam koj, kuv txiv ntshaw koj. Es peb thiaj li xa kuv txiv los nrhiav tau koj lawm. Li cas los peb yeej yuav tos kom tau koj tuaj nrog kuv txiv nyob kom zoo kuv txiv lub siab. Kuv txiv niam yug yug tau peb ib pab coob coob kawg, kuv txiv yeej hlub hlub peb, peb twb loj hlob tag lawm. Es kuv txiv tsuas yog muaj ib txoj kev ntshaw xav tau koj xwb ces peb yuav coj koj kom tau tuaj nrog kuv txiv nyob xwb. Ces cov tub cov nyab los yeej hais no rau kuv no yom, ces kuv yeej zoo siab hais tias kuv tus txiv los nws yuav tos tau kuv. Tab sis tej zaum ntshe yog yus txoj niag kev khaum kev npam es yus ua siab dub, yus ua siab tsis ncaj los cas, ntshe yus ua siab tsis ncaj rau cov laus thiaj npam yus lawm, kuv niag txiv cia tsis tos kuv. Ho thaum kuv niag txiv mus ces kuv niag Hmoob Nplog nws tso tsis tau kuv tseg thiab ces nws pheej tab tuaj cuag kuv na yom. Ces kuv los tab tom yog ib tug me nyuam hluas nkauj tab tom txog qhov nyiam nyiam txoj kev sib hlub thiab. Yog li ntawd ces kuv txawm tso tsis tau tseg kuv niag Hmoob no thiab ces thaum kuv tus txiv yuav tau kuv los nws ho tsis coj kuv mus nrog cov neej tsa nyob, nws hais tias kuv nyiam nyob qhov twg los nyob qhov ntawd. Es yog kuv lub siab ncaj tiag tiag ces nyob qhov twg los kuv yeej ncaj. Ces nws tsis coj kuv mus nrog nws cov neej tsa nyob thiab. Thaum no kuv kuj nyob ze kuv tus hluas nraug Nplog thiab na yom, hluas nraug Hmoob Nplog thiab. Ces wb kuj sib tso tseg tsis tau thiab lauj. Thaum no ces pheej ua thiab ua ces niag hluas nraug nplog tias nws yuav yuav kuv. Kuv hais tias ho yog kuv twb yuav Hmoob Meskas lawm kuv tsis yuav koj. Nws rau kuv hais tias los kuv twb yog tus xub tham koj lawm, koj txoj kev hlub kuv yog tus xub tau. Ces kuv txawm tsis kam yuav kuv niag hluas nraug Hmoob Nplog no thiab ces nws txawm chim siab ces nws txawm khiav mus yuav poj niam lawm. Khiav mus yuav poj niam lawm kuv kuj has nco nws tau ib ntus thiab. Tab sis kuv xav zoj hais tias kav liam kuv twb muaj txiv lawm, uas kuv xis thiab kuv nco nws los kuv twb yuav tsis tau nws lawm es kav liam. Tab sis tom qab no kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, kuv tus txiv yeej xav tau kuv thiab tab sis mas kuv tus txiv saib saib zoo li kuv siab tsis ncaj. Cov neeg siab tsis ncaj ces txawm tau mus txog tid los siab yeej tsis ncaj. Es kav liam kuv tus txiv ua ib siab tsis tos kuv los ces thaum no kuv kuj quaj quaj thov thov tias kom nws hlub kuv rov qab tos kuv, kuv yeej hlub nws. Tab sis kuv tus txiv no nws kuj tsis yuav kuv los na, ces thaum no nws tsis yuav kuv ces kuv niam lawv cem kuv tas zog. Lawv hais rau kuv tias peb yeej hais lawm, koj niag txiv ntawd los laus na, niag Hmoob Meskas ntawd laus li laus. Lawv yuav los lawv tsuas yog lam yuav koj coj mus ntxias ua si nyuag ntus xwb na. Lawv rov qab lawm ces lawv yeej tsis kam yuav koj tsis kam tos koj. Tham es tham cov hluas me ntsis luag thiaj tos. Niag laus laus ntawd ces lawv los teb chaws no lawv lam ua los dag muab nyiaj ob nyuag peb, ob peb nyuag phav xwb na. Lawv nyob teb chaws tid lawv muaj muaj nyiaj ob peb phav xwb, lawv khwv tsis ntev xwb twb tau lawm. Es lawv muab coj los ntxias ua si xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj cem cem kuv ces kuv kuj tu siab rau kuv txoj hmoo thiab na yom, tab sis ntshe yog yus siab tsis ncaj los yog ua cas. Yog li ntawd thaum no ces kuv niag txiv txawm tsis tos kuv lawm ces